Gen Sagopi, Rarasati seri 272. LAKON Konsbut Droromo. Di Kratona Marto Prabu Punto Diwo dihadap oleh para Panhowo dan PARA Paranayoko Projo. Hadir pula kakek para Pandawo Bawana Boso. Radin Bimosen pun telah menghadap demikian pula Radin Harjuno dan para Puokawan. setelah saling sapa sesuai adat istiadat keraton Amarto. Prabu Punto Dewa menanyakan hasilnya ketika Raden Bimoseno maupun Raden Harjuno diutus untuk mencari syarat-syarat pernikahan yang diminta oleh pihak dari Dewi Worosumbudro sesuai saran Bagawan Abiyoso. Raden Bimoseno menceritakan bahwa ia telah bertemu dengan Resi Mayangkoro yang tak lain adalah Hanuman. Dan Hanuman itulah yang memenuhi syarat sebagai sa'is, seekor kera yang berbulu putih mulus. Kemudian diceritakan pula bahwa kereta kencana bertiangkan emas telah ia dapatkan, yaitu di negeri Singgelopuro, yang dahulu bernama negeri Halengkotirojo milik Prabu Bisowarno. Prabu Bisowarno adalah putra dari Prabu Gunawan Kunto Wibisono dan Prabu Bisowarno telah memperkenankan untuk dipinjamkan. Sedangkan Hanuman telah sanggup untuk membawanya pada saat diperlukan. Syukurlah kalau demikian. Bagaimana dengan kebun danu untuk pengiring kirap? Bertanya Prabu Punto Dewo. Aku sudah bertemu dengan kebundanu dan pemiliknya, yaitu dadungawu. Jawab Raden Bimoseno. Raden Bimoseno kemudian menceritakan bagaimana ia bisa mengalahkan kebundanu dan dadungawu, sehingga mereka bersedia untuk menjadi bagian dari kirap pengantin, seperti yang diminta oleh pihak dari Protojoyo. Syukurlah kalau demikian. Semuanya berjalan lancar. Saud Prabu Punto Dewo. Ceritaku belum selesai. Salah Bimo Seno. Ratin Bimo Seno kemudian menceritakan ketika dalam perjalanan kembali ke Amarta dijegat oleh Patih Haryo Sangkuni dan para Kurowo. Mereka ingin merebut ke Bundanu dan dadu ngawu, namun mereka dapat dikalahkan. Hmm dan sekarang kebun danu dan dadu ngawuk telah ada di kesatrian. Setiap waktu bisa dipanggil. Wah, kumpak kompak temenan-nanan ya, Kang. bagong. Kompak apanya, Gong? Lah, semuanya tukang segat, tukang rebut. Gak durno, gak sengkuni, gak durga, gak kurawa. Jawab bagong. Yang memberikan laporan kemudian adalah Raden Harjuno. Ia pun melaporkan sejak menghadap yang pramesti Batoro Guru. Segala permohonannya dikabulkan oleh Dewa, Gamelan Lokananta dan para bidadari. Nantinya akan diantar pada saat diperlukan oleh yang Batara Narada sendiri. Sedangkan kayu klepu Dewa Daru dan pohon Parijoto Kencono telah dibawa ke Keraton Amarto. Syukurlah kalau demikian, semua berjalan lancar, tanggapan Prabu Punto Dewo. Ada sedikit hambatan Kang Mas Prabu, selara Denhar Juno. Raden Harjuno kemudian menceritakan bagaimana mereka dicegat oleh Yang Badari Durgo, Pendito Durno, Dewa Serani dan Raden Burisrowo yang akan merebut kayu klepu Dewendaru dan pohon pari Joto Kencono. Diceritakan pula bagaimana Dewa Serani menyerangnya yang kemudian dibantu oleh Yang Badari Durgo. Sedangkan Raden Burisrowo bermain-main dengan Petro dan Bagong. Nggih, kalih Kang Pedro, gelut uleng-ulengang. Bagong menyela. Bagaimana mungkin kau berani melawan yang Batari Durga, Dimas? Bertanya Prabu Punto Dewa kepada Raden Harjuno. Kakang Semarlah yang mengatasi yang Batari Durga, jawab Raden Harjuno. Demikianlah Raden Bimoseno dan Raden Harjuno telah melaporkan secara rinci tugas yang diembannya tanpa dikurangi maupun ditambahi dan berhasil melaksanakan bersambung. Wataing Satrio, Kang Merantasi Gawe, Lan Paring Palapuran Kantil Rinci Perincian Jujur.